I'm here today as a British person to support my Baloch brothers and sisters for the horrific enforced disappearances that are happening in Balochistan. One of the things that has shocked me today is someone told me that everyone in Balochistan has a family member or a friend that has disappeared, and this needs more awareness, and it needs our government to be standing up against the Pakistani authorities to say this genocide that is going on in Balochistan is wrong. Thank you. اگر کسے گوشی پاکستان زندہ باد، ما بھی گوشی کہ بلوچستان زندگ بات، ما بلوچستان زندگ کنگ ءِ واسطہ وتی آخری ساہ، آخری ہون بھی دے۔ اللہ ترا حیرا کنت مہرنگ گوار، ہون دیوخیں ما برات تئی باز۔ ما باغی، ما پیراری، ما سرمچاریں بلوچاں، ما دیوانگ ءِ ڈیھ نر مزاریں بلوچاں۔ کلان اول مستکی مستی وطن دا۔ نن مشتر دو کن، نن ہورگی رو کن، نن مشتر دو کن، نن ہورگی رو کن، دیوانہ گنو کن، گنو۔ بلوچستان! بلوچستان! Stop human rights violations in Balochistan! Stop human rights violations in Balochistan! Stop human rights violations in Balochistan! Terrorist army! Terrorist army! Terrorist country! Terrorist country! Terrorist army! Free, free! Free, free! تو درکاں بابر ءَ خاموش کنے چون، چکٹاں نولی خاموش کنے چون، ای گنجاں کہ وطن پا گنج بخشاں، سلام کناں سنج بخشاں، دپے ناما وتی گا شر چشے تو، بے وابا وقت دپلاں خوش تو، انگاراں با who cannot speak for themselves. Let's work to end enforced disappearances everywhere. مئے شان بلوچستان، مئے جان بلوچستان، مئے زند ءِ ہمک درد ءِ درمان بلوچستان۔ بلوچستان، بلوچستان، تو مئے زندگی قربان، تو ئے مئے واہگ ءُ ارمان، تو ئے مئے دیدگ ءُ مئے جان، ترا پہ مہریں سنگاراں، تو من شادہاں کاراں، گوں مسک ءُ مہلب ءُ بواں، تئی مل Goes by who are the victims of enforced disappearance, people who have literally disappeared from their loved ones and their community. The thought of disappearance is heavy on each and every individual related to their disappeared person. Imagine not knowing where your child or brother or father is. Imagine not knowing how they are, did they even eat, are they sleeping well? And the hardest that hits, are they even they alive or not? Should I wait? Should I move on? You don't just disappear, but your related ones are fighting a battle every night as fighting a nightmare to sleep. And every morning, as soon as the eyes click open, only if they were ever closed during the night. Remembering the سارے رنگ ایک طرف، ایک طرف، ایک رنگ۔ ظالم ہے زمانہ ماہرنگ جی، نہ تم گھبرانا ماہرنگ جی۔ ظالم ہے زمانہ ماہرنگ جی، نہ تم گھبرانا ماہرنگ جی۔ تیرے ہاتھ علم احساسوں کا یوں ہی لہرانا ماہرنگ جی۔ یہ جہد بقائے انسانی، یہ جہد بقائے انسانی، ہم اس میں تیرے سنگ سنگ۔ بلوچستان۔ ماہرنگ۔ آپ کا اپنا کوئی جھنڈا ہے؟ بالکل ہے۔ تو آپ لہرا دیں وہاں جا کے۔ بلوچستان کا جھنڈا لہر رہا ہے، ہر جگہ میں لہرا رہے ہیں۔ کون لہرا رہا ہے؟ بلوچ ہی لہرا رہے ہیں۔ کون بلوچ ہے؟ سب بلوچ لہرا رہے ہیں۔ یہ تو جو بلوچ لہراتا ہے ان کو اسی لیے اٹھا کے وہ پکڑ کے اذیتیں دے کے مار کے روڈوں پہ پھینک رہے ہیں پرچم لہرانے کے لیے۔ تو آپ کا کیا خیال ہے، وہ پاکستان کے پرچم کو بلوچوں کو کوئی پسند؟ To them. Their courage shows the strength of the human spirit even in the darkest of زندا وتی ماران کنا، جانا وتی قربان کنا، ماتانی ارسی گو، ارسی گے چم، قدم منزلا پا قدم، پا قدم، قدم منزلا پا قدم، پا قدم۔ او۔